kroikre. Sainik School amen pen longle kachojor nelitum kroikre. Bongo Sena go back. RSS go back. Bongo Sena murdabad. Bongo Sena murdabad. Jok a-tribal, jat aga adhormo le en sitame, lake nelitum aphan lake chokche lake, lasi lake nelitum oppose lo, lapen nelitum ka-oppose, hala Ruthe Anglong along, ha Mongve, Rongmongve, itum a-Chief Minister, bigha chiri suri isi hadak longle ke-en pusi pu. La nelitum kroikre lake. Athema Chief Minister re Chief Minister lo, itum respect alangliphan, seta alangli tribal kali, alangli ke. Apotsi Sixth Schedule arlo ke, alangli longle lapu joborjosti ke-en ke lake, ilitum nam ta nam un-e, ako non ke joborjosti si ke-en thulang, lake nelitum oppose lo, alangliphan laso longle pinangne, alangli hadak pen thur nangji. Sorkar council le pulo, lake, ya, Chief Minister aphan pipelang pulo. Ante haladak development akam klembomlo non. Lo, tovar a-step ta selam-etlo. Mandu Derang hemtap ta kim-etlo. Konat a-scheme pen lo lake klem. Council atum kopi a-head of account pensi la poisa khoros lo. Lake kapatu nangji akam kali lake. Kapatu nangji alam kali, confidential alam kali. Lapusi council atum nelitum rat atum aphan thanvek nangji. Halabangso a-scheme konat pen lo ke-en. Jongsi Chief Minister aphan pipelang pulo tangte, en tame lake development akam abangke. Seta nelitum aphan nangthan, rat atum aphan peklangdak nangji. Lapen nelitum la Sainik School, Karbi atum aphan bang ningkan pharo pharo pen hadak kedo, alanglitum aphan eviction si, ahem arit, a-rubber plantation anta piphuksi, haladak Sainik School kebiji pu nelitum kroikre. Sainik School bi tame, Uttar Borbil along, lapen ke Kheroni along, ladak PGR, VGR alongle dopik, hadaksi alanglitum sorkar atum Sainik School bi nangji, lake nelitum ta nangchekroidunji labangke. Lapen ke solar project, haladak ta solar project pu amat haladak ta abinong ke ajahak atum la BJP a-leader atum heihui, haladak compensation ke-en pen longle kachojor akam si keklem, lasi la solar project ta nelitum kroikre. Lapen ke Meghalaya pen Assam angbong give and take policy keklem, lata nelitum kroikre. Lake nelitum aphan hala Manipur along le tribal atum aphan kachebohong, Meitei pen Kuki atum aphan kapachipithi, ahem arit pa me pachike-et, lasonsi ilitum aphan ta keklemji pusi kethai. Lapotsi lake nelitum kroikre labangso give and take ke. Athema ladak laso give and take ke lake ako pulo, lake ilitum tribal atum angbong kapachipithiji, kapidukji aphansi keklem chot anak lake. Non duk ta duk pulo, longle, sok chirot longle thang longle lo haladak. Soi sai ta chitiki longle lo tribal atum. Lapen Karbi lapen Chomang atum ke ha kecheng pen ta itum kachebohong atum kali, latum ke dorapet atum. Lapusi dorapet ver nangji. Tribal atum ap angbong kapachebohong, kapachechok ke nelitum APHLC atum kroikre lake. Non ta kroikre, mo aphi ta nelitum lake kroikre. Tangte sir la border along cheraikomji pulote kopi asai si labangso adim along bang klem nangji la ho than. Border pen jel, mo pen pulo ke di hala. Non na Chief Minister ta 1000 bigha ta border ke di. Chief Minister aphan phlungdet tha aphrang. Yes. La-an ke chingki nang, akaprek ke.